Les voy a mostrar cómo se juega el ballet. Esta generación que se la pasa viendo a otros jugar Minecraft y Xbox y PlayStation y cualquier cosa. Bueno, pues hoy me verán jugando ballet. Esto es un ballet, ¿no? Es un juego antiguísimo, pero muy divertido. Se agarran de mano hasta que entre el barrito en el palito. Ya entró una vez. Tienes que practicar. Yo pasé muchos años practicando, muchas veces, mucho tiempo, hasta que lo haces con facilidad. Claro que tienes que dar calorcito de la mano hasta que te salga bien. Dos, ¿ves? No cae, ya caerá. Ahí está. Dos, tres, cuatro. Ahí está. Cuanto más fácil, más entras, más facilidad agarra tu mano. Si notan, ya como que ya agarró calorcito, ya cada vez más fácil que entre el barrito en el palito. Muéstrales que también se puede hacer al revés. Que también se puede hacer al revés. Ah, bueno, pero eso es más difícil, pero... ¿Ves? Ahí está. Ahora vamos a ver si tienes que agarrar. ¿Ves? Ahí está, ya agarré el ritmo, Ahí está. Ahora, lo difícil es al revés. El palito venga y caiga dentro del barril. Tiene su truco. No es tan fácil, pero también se puede. Vas a dar horas entretenido. De nuevo. Otra más. Vale. Una más. 3 intentos más. Si en 2 intentos más no sale, lo dejamos por hoy. ¡Ay! Ya casi caí. Uno más. ¡Ay! Ya estaba. No, ¿sabes qué? Vale. Amerito un intento más. ¡Ay! No. Vale, no. El último ya. El último. ¡Concéntrate! ¡Ah! Bueno, ya. Otro más. Ay, no, ¿sabes qué? Otro más. Ay, no. ¡Salto giro! Ya me... ya. Este es el último ya. ¡Le vamos a ir a los caramelos! Ahí está. Y grabado en video.